collection of companies from various industries. And I really enjoy actually Adidas. They're doing a lot in open innovation and sustainability. ここに今日来てお話しているのは R&D が必要ないというふうに言っているわけではありませんで、研究開発投資ももちろん必要なんですが、研究開発投資だけではなくてイノベーションの取り組みが必要だというのがポイントになります。で、ここにありますように研究開発投資の額は比較的少なくてもイノベーションのランキングではそれよりも上に上がってきているという会社がありまして、例えばアディダスのような会社なんですが、こういった会社ではイノベーションが機能しているというふうに言えます。For other companies, the equation actually is working a bit different. Volkswagen, for example, is spending a lot of money on R&D, but they're not getting that much on innovation. And again, a lot of companies in pharma are suffering for this because they are a very R&D heavy industry, but they totally neglect the business model concepts. They're not doing any business model innovation, channel innovation, marketing innovation. They're just doing purely R&D, researching a particular compound, and then using the same old business models they've been using for probably 150 years or so. 一方でこちらの会社については、例えばフォルクスワーゲンについては非常にたくさん R&D の投資を行っているんですが、その割にイノベーションについてはいい結果が得られていない。で、製薬会社の典型的なこういったパターンの会社の例として、非常に R&D にたくさんのお金を使うんですが、ビジネスモデルは同じビジネスモデルをずっと使っていて、イノベーションという意味では遅れているという会社が多くなっています。This brings us to one of my preferred misconceptions. You know, people believe that we need to probably have a lab to become more innovative and whatnot. Actually, you don't need a lab because innovation should be everybody's job, and it's very important how you think about structuring innovation. These are just some companies that have shut down their innovation labs in the recent years because they understood that innovation cannot happen in just one single defined place in the organization, and that innovation should be everybody's job. 続きまして、彼が気に入っている、誤解についてもご紹介したいと思います。これはイノベーションラボがイノベーションには必要だというものでして、実際にはそうではありませんで、イノベーションというのは特定の限られた人たちだけがやればいいというものではなくて、全社の全従業員が取り組むべき仕事でありまして、こちらにある一覧はイノベーションラボを閉鎖した会社の一覧になります。で、彼らイノベーションラボを閉鎖したのはイノベーションラボという形で限られた取り組みをするだけではなくて、全社でやらなければいけないということについていたからです。There's three ways which I've seen companies organizing innovation. The first one is the centralized one. And I just explained to you why it's not necessarily the best one. Obviously, you have some pros for that, right? It's easy to manage. It's very easy to create one methodology, and it's very easy to measure what's happening innovation-wise in a company. On the other hand, there's a lot of cons, and mainly the biggest one is that it's this particular unit, right? The innovation unit is becoming a bottleneck for the company. However, there are companies using that. Some of them are more successful than others. I can tell you that actually Telefonica moved away from this model because they realized that this is not working for them. And I think they actually published an article describing their journey on creating the lab and then tearing it apart because it was not working for them. They actually transitioned towards another model, which I'll describe in the following slides. イノベーションを進めるときの、組織の形態、組織の作り方に3つの、作り方がありまして、1つがこの中央主導、と言っているものになります。で、この中央主導の場合には、先ほどイノベーションなどではなくて、特定の、部署、特定の、チームだけがイノベーションを行うわけなんですが、これのいいところとしては、特定のところでありますので、管理が非常に容易であるということと、うまくいっているかどうか、特定も容易であるという点があるんですが、その一方で良くない部分もありまして、良くない部分というのは一部の人たちだけがやるので、限定されてしまう、どうしても大きく、大規模にはできない、そこが、ボトルネックになってしまって、それ以上のことができないということがあります。で、テレフォニカです
which organizations can set up innovation or organize innovation is this model in which every particular business unit is responsible for their innovation efforts. This works very well for companies which have a very polarized, very different business units. It's obviously very easy to scale innovation. That's a big pro for this model. The cons for this is that there's going to be very little cross-pollination in between various teams in these business units. So there's not going to be a lot of communication, and also the problem with this is that it's going to be very difficult to create the standard for what innovation means in the entire company. 次の、組織形態としては、分散型と呼んでいるものがありまして、これは各事業部ごとに、イノベーションの、チームを持って各事業部で新しい取り組みを進めていくというものになります。で、これは、このやり方がうまくいく場合というのがありまして、それは、各事業部が全く違うビジネスをして全く違う市場向けにビジネスをしていて、お互いに、関連がないという場合にはうまくいくんですが、一方で良くない部分があります。良くない部分というのは事業間で連携がうまく取れないということ、がありますので、場合によっては邪魔をしてしまうというようなことも含めて事業間で連携が取れない。The last model, and again, I'm very in favor of this one. Although it's very hard to implement, but in my opinion, this is the model of the future. Is the hybrid one, where you do have a central function for innovation, but then every single business unit is responsible also for their own innovations. I've worked with this company. This is the largest Scandinavian bank, DNB. They are using this. The way we structured this particular model for them was that we said that the topics which are going to cut across the entire organization, such as, for example, payments or banking infrastructure or security, if you want to innovate around those problem spaces, that innovation should stay in a central function because it touches on everybody's needs. On the other hand, specific innovations for specific business units, such as retail banking or business banking, they should be responsible for their own stuff. So there's a much more process-intensive activity on this model because you need to basically decide if somebody comes with the idea, where do we put this idea? We put it here, or do we put it here? 最後の3つ目の、組織形態なんですが、これが、彼としては一番いいと思って進めているものに、なりますが、ハイブリッド、という形態になります。これの場合にはですね、中央、に、全体のコントロールをする、機能、を持ちまして、でさらに各事業ごとにイノベーションのチームを持つというものになります。で、具体的にやっている会社としてこの DNB については彼が実際にプロジェクトのコンサルティングをしている先でスカンジナビアです最大の銀行になります。でこちらの場合には銀行全体に必要となるような機能、ペイメントですとかセキュリティですとか銀行の IT インフラ、こちらについては中央の機能が全体を取りまとめて進めていまして、でそれに対してリテール B2C のものですとか、あるいは法人向けについては各事業部ごとにイノベーションの取り組みを進める。で、こういうことを行っているんですが、この場合気をつけなければいけないのは、ある取り組みをしようといったときに、その取り組みはどこがするべきなのか、これは中央の機能がするべきなのか、各事業部でするべきなのかというのを判断して適切なところでやるということが必要です。The other two misconceptions which I found when I talked with leaders and with innovators in companies is that innovation is pretty much related to the tools people are using and to the methodologies and processes they are using. I'm not arguing against this. I'm just saying that that's not the primary reason why innovation doesn't happen in your company. No matter how many new tools you're going to throw onto your workforce, if there's no process, if there's no culture for innovation, those particular tools will not be used. 他にもいくつか誤解がありまして、この4番、5番の誤解というのは、いろんな会社でイノベーションをするためのツールや手法が整備をされていないので、イノベーションが起きないというふうに考えることになります。でツールや手
手法はもちろんあった方が必要なもの、になるんですが、ツールや手法がないからイノベーションが起きないというわけではないというのがほとんどの会社になります。でというのもツールやイノベーションの研修を行ったりして身につけたとしても、イノベーション自体を起こすためのプロセスですとか、あるいはイノベーションを起こすような文化がそれぞれの会社になければ、ツールや手法だけではイノベーションが起きないということです。For change to happen in a company, there are three things that need to happen with the workforce. The workforce needs to be willing to change, capable of change, and daring to change. The thing is that through your actions as managers, you can influence how people react and if people will be actually changing. So for people to be daring to change, the organization needs to change their processes, not just throw in tools. For people to be capable and willing, you need to train them and you also need to inspire them. 企業が実際に変化していく、イノベーションを起こして変化していくためには3つのことが必要、だと言われています。でその3つなんですが、意思と能力と、変わるという勇気になります。でこのうち意思や能力については、企業のマネージャーが、変えることができる、提供することができる、ですが、勇気については、イノベーションを起こすためのプロセス、仕組みが用意されていないと、簡単には、企業に、導入することができません。で、この意思ですとか能力というのはマネージャーの人が外部の講師を呼んで、セミナーをしてもらったり、研修をすることで、イノベーションの、やりたいという、意識づけ、モチベーションだったり、やるための能力は身につけることが、できることになります。The other two ones, although you might find them very funny, I've actually seen that. I've seen executives in particular taking a lot of trips to Silicon Valley. And here, Silicon Valley is very popular to go to, I think in Japan as well. Silicon Valley or Tel Aviv, or sometimes Berlin and London if they have budget constraints. And then they come back and say, okay, we've been on those visits, now our company is going to become very innovative. And the first thing they do, they go into their offices and they say, okay, you guys need to lose the jackets, lose the ties, because this is how you're going to become more innovative. Another thing that they see startups using a lot of post-it notes, and they start enforcing rules that everything should be on post-it note. That's not how you become more innovative. 最後の2つ、なんですが、見ると、そんなバカなと面白いと思うかもしれないんですが、実際にヨーロッパでよく起きていることなんですが、シリコンバレーに行った回数がイノベーションを決めるんだということで、特にエグゼクティブの役職の人たちがシリコンバレーに非常に何度も行く。であるいはシリコンバレーではなくてテルアビブ、イスラエルだったりですとか、ロンドン、ベルリン、ヨーロッパで予算の関係で行けないときはロンドン、ベルリンに行ったりするんですが、そういうところに何度も行った人たちがですね、会社に戻ってきて、さあイノベーションを起こそうと言って何をするか、と言いますと、お前たちジャケットを脱いでネクタイは緩めるんだということで服装を変えろと、なぜならシリコンバレーではみんなそうしてるから、あと会議の時にはポストイットでやるんだと、これもシリコンバレーでみんなやってるからポストイットでやるんだと、ところがそんなことをしてもイノベーションが起きる、わけではないんです。So basically what is innovation about, right? We've seen all the things that innovation is not about. Innovation is actually a management science and it should be treated as such. I have 5 things, and they're actually from the book, on how you can institute innovation as a management practice within your company, and how do you actually need to think and act in an innovative way. では実際にはイノベーションの鍵を握るのは何なんでしょうか、というのが次のトピックになります。でイノベーションの鍵を握るのは実際にはイノベーションのマネジメント管理、どういうふうにイノベーションを管理していくかということでして、書籍にも書いてあるんですが、5つのポイントがあります。So the first thing that you need in your company in order to become more innovative, you need a clear innovation strategy. Your company needs to have a very clear idea of what innovation is and what innovation is not for that company. And by company, I also refer to smaller parts of the company. So different business units need to have very clear innovation strategies. Innovation strategy should in no way be confused with the tactics or the vision. The vision is something very broad that the company stands for.
the strategy becomes the way to achieve that vision, and then the tactics that become the way for the strategy to be implemented. But they should not necessarily be confused. They are not the same thing, so they are not synonyms. はじめに重要なのがイノベーション戦略を持つということになります。で、その会社にとってイノベーションとは何なのか、イノベーションでないものは一体何なのかということを明確に定義する必要があります。で、これについては、会社全体としてもそうなんですが、各事業部ごとにイノベーションの定義、明確な定義を持つことが必要となります。で、イノベーションの定義ということなんですが、戦略、具体的なイノベーション戦略が必要でして、この戦略というのがビジョンですとか戦術と誤解され、ごっちゃになってしまうことが多いので、ここで改めてご紹介したいと思います。で、ビジョンについてはですね、自分たちが将来どういうふうになっていたいのかという未来に対する自分たちがなっていたい姿がビジョンになります。で、それに対して戦略というのはですね、そういうふうになるためにどういう方法でその未来に向かっていくのかというような、その道筋といいますか、方法になります。で、戦術というのは具体的にはどういうふうにやるのか、どういうふうにそれを実行していくのかというようなことが戦術になります。The way I usually suggest for people to think about innovation strategy is that you need to make it actionable. Innovation strategy needs to be something that people understand and people live by. This is why in the book we encourage our readers, we encourage companies to create an innovation thesis. Innovation thesis basically is it's a document, a simple document which describes what are the strategic options for innovation within that business unit or within that company. It sets very clear boundaries for what people should invest in or should work on and what is off the table. I usually think of the innovation thesis as being the quote that President Kennedy had in the speech in front of the Congress where he set the goal for NASA. This is actually how an innovation thesis should look like. It's very clear what the goals are, and it's very clear what's outside of the scope of what NASA should be doing. イノベーション戦略において重要なことはですね、実際に実行可能である、アクショナブルであるということが重要なんですが、そのためにはみんなに理解できるもの、みんなが日常的に使えるものでなければいけません。で、そのイノベーション戦略の具体的なものとしては、投資方針、イノベーション投資方針を作るということを進めています。で、これはイノベーションを行うために自分たちが投資すべき先、投資すべきでない先を明確にする。で、イノベーションするためにどんなことをするのか、どんなことはしないのか、どんなことは検討対象にするのか、どんなことは検討対象にしないのか、こういうことを明確にしてやるものがイノベーション投資方針になります。で、よくイノベーションの戦略、投資方針の例としてご紹介しているのが、このジョン・ F ・ケネディの演説でして、この演説では月に人を送り込んで元に戻すということを60年代のうちに成し遂げるんだということで、みんながよくわかる形でアクション可能な形でゴールを設定している。で、アメリカがすべきこと、すべきでないことがこれを聞けばはっきりわかる形になります。The second thing your company needs to have in order to become more innovative is very clear portfolio management. And there's two tools we present in the book you can use. One of them is the Free Horizons by McKinsey, and this is an example of Facebook using the Free Horizons to manage their portfolio. The Free Horizons basically look at the maturity of an idea, of the maturity of a technology. As you can see in the case of Facebook, and this is a 2016 picture, the social network is a Horizon 1 idea, it's a Horizon 1 technology for Facebook, whether something around VR and AR and AI are Horizon 3. In between are the things that are growing, but they're not necessarily comparable in maturity with Facebook. So you have Instagram, WhatsApp, and Messenger. 次に重要なのがポートフォリオ管理になります。で、書籍では2つのポートフォリオ管理を紹介していますが、その1つが3つの地平線というものに、マッキンゼが開発した3つの地平線になります。で、この3つの地平線ではアイデアですとか技術の成熟度でポートフォリオを管理しているというやり方になります。で、
マッピングされています。で、その間にある H2、水平線2のところには、現在成長中のもの、まだそこまでは成熟していないもの、として、インスタグラムですとか、その他、いくつか WhatsApp ですとか、そういったものが、配置されています。The other way to look at your portfolio can be through the innovation ambition matrix. In this model, you're looking at your portfolio on two verticals: market and value proposition. And this is the example of Daimler's portfolio using this model. You have Smart and Mercedes-Benz brands as part of the core because this is what Daimler's been doing for 100 and so years. Not Smart, but Mercedes-Benz. The idea here is that their business model is pretty simple. They create a car and they sell it. As you transition towards transformational, you can see that the role of the Mercedes brand and the Daimler Corporation as an asset producer and asset seller become less and less important. In Smart and in Car2Go, they are taking the Smarts, as I just described, and they are renting them. So they are still producing the asset, but it's totally different business model. So this becomes their adjacent part of the portfolio. Obviously, they have many more entries here, but this is probably the most prominent one. In transformational, they are moving totally away from the idea of having anything to do with creating the car as an asset. Flink and Movo are just apps that connect multiple options for people to commute from A to B. Movo is for in the city, where Flink is for outside of the city. もう一つのポートフォリオ管理の仕方として、イノベーションアンビションマトリックスというものがあります。で、これは市場と提供価値という軸でプロットしてやるというものになります。で、メルセデス、ダイムラーの、ここに書いてあるのはダイムラーの例なんですが、スマートですとかメルセデス・ベンツが中核の事業になります。で、こちらについては車を作って売るという、もともと自動車会社が100年以上やってきたビジネスが配置されています。で、それに対して、車を、アセット、である車を、作るということと売るということをしてきたんですが、隣接のところではですね、作るということは引き続きしている、ですが、売るということはしないで、貸してしまうということで、先ほどのカーツのビジネスが、隣接に配置されています。で、これが変革になると、もう売ることも作ることもしないということで、ある人が別のところまで移動しようという、移動を、アプリ、スマホのアプリとして支援するということで、ムーバー、矢印のついているムーバーが、こういうマースのサービス、さまざまな交通手段を組み合わせて、ある地点から別の地点まで移動できるようにしているというものが、フィンという、これは、ムーバーの場合には、市内なので、フィンについては遠くまで行くときに、その支援をしてあげる。そういったものが配置されています。The first thing that your company needs to have a very clear innovation framework or product life cycle. This is the one that we created for Pearson. Pearson is a publishing company in the UK, one of the oldest actually in the country. Here we created a way to manage ideas from the moment the idea was created all the way to the moment the idea was retired. So basically here we were looking at what are the processes, the tools, the people that we need for various stages of the maturity of an idea. This is very important. Without this, you can't do proper innovation. If you have an R&D function in the company, you will probably have something similar to this in the R&D department. But this should actually be expanded also for innovation. 次に、必要となるものが、プロダクトライフサイクルの管理、あるいは、フレームワーク、として、管理するというものになります。で、ここにあるのはピアソンというイギリスの出版社、が使っているものになるんですが、このプロダクトライフサイクルですとかフレームワーク、の管